N5 Basic Japanese Lesson 13 Vocabulary. Asobimasu, asobimasu, enjoy, play. 昨日友達と遊んでいました。昨日友達と遊んでいました。Yesterday, I was playing with my friend. 泳ぎます、泳ぎます。To swim. プールで泳ぎに行きます。プールで泳ぎに行きます。I will go to swim in the pool. 迎えます、迎えます。Go to meet, welcome. When you go to the airport to welcome someone, you use 迎えます。子供を迎えに行きます。子供を迎えに行きます。I am going to welcome my child. 疲れました。疲れました。Get tired. 結婚します。結婚します。Marry or get married. 買い物します。買い物します。Do shopping. 明日、母と買い物に行きます。明日、母と買い物に行きます。Tomorrow, I will go to shopping with mother. 食事します。食事します。Have a meal. 散歩します。散歩します。Take a walk. 公園の散歩します。公園の散歩します。Take a walk in park. 大変な、大変な。hard, tough. 大変な言葉ですね。大変な言葉ですね。It is tough word, isn't it? 欲しい、欲しい。want something. 私は10万サブスクライバーが欲しいです。私は10万サブスクライバーが欲しいです。I want 1 lakh subscriber. 広い、広い。wide. 狭い、狭い。small, narrow. プール、プール。swimming pool. 川、川。river. 美術、美術。fine arts. 釣り、釣り。fishing. スキー、スキー。skiing. スキーをします。スキーをします。do ski. 週末、週末。weekend. お正月、お正月。New Year's Day. ごろ、ごろ。about. 10分ごろ。about 10 minutes. 1時間ごろ。about 1 hour. 何か、何か。something. どこか、どこか。somewhere. 喉が渇きました。喉が渇きました。get thirsty. お腹が空きました。お腹が空きました。get hungry. そうしましょう。そうしましょう。Let's do that. It is used when you agree from someone's suggestion. ご注文は、ご注文は。May I take your order? 定食、定食。set the meal on table. 牛丼、牛丼。bowl of rice topped with beef. 少々お待ちください。少々お待ちください。It's a formal way to say please wait for a moment. でございます。でございます。polite equivalent of this. 別々に、別々に。separately.
見てくれてありがとう皆さん。Thanks for watching, and if you like this video then don't forget to subscribe, like and also share. とまたね。バイバイ。